Jiyan Omer rêveberê ragihandina Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. رئيس تيار المستقبل الكردي في سوريا حول الأستاذ سيامند حاجو. Û nûnerê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ENKSê li Ewropa Rêzan Şêx Mûsa. Belê bînerên hêja anha ji Berlînê rêveberê şepêla peşeroj ango pêşeroj li Ewropayê birêz Ebdulselam Osman me re ye. Suriye Ulusal Konseyi'ne üye olan Kürt Özgürlük Hareketi'nin başkanı Siyamend Haco, Jiyan Omar. Siyamend Haco Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Kek Siyamend tu jî bi xêr hatî. لتيار المستقبل الكردي في سوريا الأستاذ ريزان شيخ أهلا وسهلا بكم. على جيان عمر المتحدث الإعلامي باسم تيار المستقبل الكردي. Siyamend Haco Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd. Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê daxwaza civîneke bilez dike ji bo kiryarên PYDê. Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê daxuyaniyek ji bo raya giştî belav. Xwe Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê da zanîn ku wan piştî hewldanên girs karîn pirsa revandin û leşkerkirina keçên temen biçûk bigihînin kovara Fox ya Elmanî û hevdîtinê bi keça Kurd ya bi navê Narîman Xelîfe re pêk bînin. Di daxuyaniyekê de Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê daxwaz li Encûmena Niştîmaniya Kurd kir ku desteyeka siyasiya nû ava bike û hêzeka leşkerî ya Kurdiya Niştîmanî damezrîne. Şepêla Pêşeroj her wiha daxwaz li ENKSê kir ku ji biryara xwe ya lêvegera siyasî vegere ji ber ku bi gotina ew rêkeftin bi PYDê re lê ta niha bi nerîna PYD siyasetên xwe yên serkutkirin û dîktatorane û biryarên xwe yê yek alî û bi zor li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ra dûrxistina sê partiyan ji ENKSê biryareke rast bû û ji ber ku ew nûnerên PYDê ne di nava ENKSê de. Di vê derbarê de Ofîsa Ragihandina Şepêla Pêşeroja Kurdî ragihand ku şande ji Şepêlê bi serokatiya Sekreterê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê serdana Rêveberiya Ofîsa Elmanya ya Rêxistina Lêborîna Navdewletî ya Taybet bi Rojhilata Navîn kirin. Derbarî vê yekê nûnerê Şepêla Paşerojê Kurd li Elmanyayê Siyamend Haco Ji tora medyaya Rûdawê ragihand ku rayedarên hikûmeta Almanya civîna digel şanda kantonên Cezîrê red kirine. Di heman demê de Rêxistina Ewropa ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê di daxuyaniyekî de amaje kiriye li ser metirsiya derbasbûna gerîlayên pkk di devera Şingal û Herêma Kurdistanê de û dibêjin ku şerên di navbera Pêşmerge û DAIŞ'ê di deverên Kurdî de helwestên pkk yên rastî dan xuyakirin. Ev tişt di derbarê êrîşên dezgehên ragihandinê yên ser bi Partiya PYD û pkk li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Pêşmerga de tê xuyakirin. Her wiha nûçeyên bêbingeh li ser firotina Pêşmerga ji Şingalê re belav kirin ta bêbaweriyê û dilnerehetiyê di navbera Êzîdî û Pêşmerga de belav bikin. Her wiha Şepêla Pêşeroj di daxuyaniya xwe de dibêje ku xeletî ji aliyê Pêşmerga ve li Şingalê çêbû, lê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di lêdwaniyekî de soz da ku di dema bê de pêşketinên baş li Şingalê pêk bînin û alîkariyên mirovahî û bizîşkî pêşkêşî wan bikin. Her wiha di destpêka şoreşa Sûriyê de me tevgera siyasî agedar kir li ser planên pkk û PYD li Rojavayê Kurdistanê. Me ji wan re da xuyakirin ku pkk xwediyê aîdeolojiyeke esesatî ye û bang li yekrêziya kurdî nake ne heta xwe ava bike da bibe xwediyê biryarê. Û ji ber vê tiştê em bangê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku nekevin di xeletiya Rojavayê Kurdistanê de ta sînaryoya li Rojavayê Kurdistanê çêbûyî li Herêma Kurdistanê çênebe. Em daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê û bi taybet Partiya Demokrata Kurdistanê dikin ku rê li pêşiya çekdarên pkk bigirin ji ber ev partiye dijminê demokratiyê û hevbeşiya siyasî ye. Şehîd Şêxmûs Hesen kê ew kuşt? PYD! Bi amadekirin û vexwendinekê ji şepêla pêşeroj a Kurd li Sûriyê, Rêxistina Ewropayê û bi beşdariya hejmareke ji welatiyên Kurd û Sûrî li hemberî komeleya pkk ya ku PYD pir caran wê weke bargeh bi kar tîne, mangirtinek li bajarê Berlînê hate lidarxistin. Di vê mangirtinê de karên kuştin, girtin, azarîkirin û neyînkirina siyasetmedar û rojnamevanên Kurdên Sûrî ji alî PYD û hêzên wê yên leşkerî ve bi tundî hatin şermezarkirin û PYD bi terorê hate tawanbarkirin. أكرم إسماعيل ناشط إنني أكن كل الاحترام والتقدير والمحبة لكل شباب وفتاة ورجل وامرأة في التيار المستقبل الكردي على مواقفهم النبيلة والشجاعة التي أسرجت صدورنا تجاه سوريا وشعب وشعبها منذ اندلاع الثورة المباركة واعتبره فخرا واعتزازا الشعب السوري عامة والكردي خاصة. Heyanî Hemrîn neyê berdan wê çalakiyê me berdewam be û me wana li ser lîsta terorîstê me bînin. Karê wê xwendine ne hilgirtina çek e. Bi vê sloganê hejmarek ji welatiyên Kurd li ber Komeleya Alîgirên pkk li bajarê Berlînê mangirtinek li dar xistin û doza vegerandina keça 15 salî Hemrîn Eîdê ya ku ji aliyê hêzên leşkerî yê PYD'ê ve hatibû revandin, kirin. مروان عيدي معارض سياسي في الحقيقة يعجز اللسان عن وصفكم وارتباطكم بمعاناة شعبكم كنتم في الداخل مناضلين ودفعتم شهداء في سبيل قناعاتكم عظام الرقبة لأن هكذا مواجهة في البدايات تعسر وعندما ضاقت بكم الوطن واخترتم الرحيل لم تنقطعوا عن الارتباط بمعاناة شعبكم فلم تتركوا بمناسبة إلا وعبرتم من خلالها أنكم أوفياء لهذا الشعب دمتم عبد السلام عثمان وجيان عمر ودام نضالكم. Divê em îro dengê xwe kêm nekin, divê em bêdeng nemênin. Ez bang dikim Partiyê Kurdî êdî jî ku ew jî rabin bi karê xwe û xebata xwe ji bo ku ew ji bo vî miletî kar dikin. Wexta ku îro bi miletê xwe re nesekinin wê kengî bi miletê xwe re bisekinin. Ji ber wilo em ê li va dera li kolana bimênin û cadê Ewropa bimênin heta ku Hemrîn Eîdê vegerê ne ji ehlê wê na re sax selîm. Li gorî berpirsyarên şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ku heger PYD bi vê siyasetê berdewam bimîne kesek dê li Rojavayê Kurdistanê nemîne. Her wiha em dizanin van biryarê xwe ji rejîmê distîne. Ev daxwaza rejîmê yê ji bo ku herêma Kurdî Ji hemû kesên Kurd ê netewî û ê ku bi şoreşê ve girêdayî ne vala bikin, dixwazin kesên wek xwe, kesên ê ku rejîmê ne, kesên ê ku nêzîkî rejîmê ne û li gora kirasê PYD'ê wan kesa di hundirê welat dibihêlin. مروان عثمان سياسي كردي سوري قد نختلف في الأسلوب ولكن لا بد من مواجهة الاستبداد ولا بد من مواجهة منتهكي الطفولة حتى لو كانوا من عظام الرقبة لأن هكذا مواجهة في البدايات تعسر الطريق أمام الاستبداد كي لا يتغول أكثر. Bi amadekirin û vexwendineke ji Rêxistina Ewropayê ya Şepêla Pêşeroj a Kurd li Sûriyê û bi beşdariya hejmareke ji Kurdên Sûriyê. حسين شلبي محامي وناشط سياسي الله محييكم والله انتو بأمة كاملة. Birayê delal can dost wê îro ji me re biaxive li ser çawa meriv karibe ji vê siyaseta ku PYD'ê li ser herêma kurdî û li ser miletê kurd pêkaniyê wê çawa miletê kurd karibe roj bi roj gav bi gav xwe karibe jê xilas bike û ew xelekên giring hene wê ji me re ser biaxive. ونحن ضد النظام وضد شبيحته وضد أجنحته إن كان داعش أو كان حزب الله أو البيادة. آزاد محمد عطا ناشط سياسي ومسؤول منظمة سوز في ألمانيا ننحني لنضالكم أنتم مشاعل لا تنطفئ أنتم مشاعل الشهيد مشعل الحرية الكلمات قليلة لأنكم أثبتتم أنفسكم كل التضامن معكم إخوتي. جبران بشار عضو حزب الديمقراطي الكردستاني سوريا. من تيار المستقبل الكردي تعلموا كيفية السير على نهج البرزاني. من تيار المستقبل الكردي تعلموا كيفية البزق في وجه جلاديكم. فرمان بونجق كاتب وناشط في مجال حقوق الإنسان. امرأ وفرسان السلام. Freiheit für Syrien! Freiheit für Syrien! يريد إسقاط النظام الشعب يريد إسقاط النظام المظاهرة التي هي في الذكرى الرابعة للثورة السورية. أثبتت أن الشعب السوري واحد بكرده وعربه وسريانه، وبأنه موحد في أهدافه في إسقاط هذا النظام. وكانت رسالة أيضا للمجتمع الألماني وللمجتمع الغربي ووسائل الإعلام التي قامت بتغطية هذه المظاهرة التي تعتبر مظاهرة ضخمة، أكدت أن الشعب السوري لا زال مستمرا في طريقه إلى نيل حريته ومستعد للتضحية في سبيل هذا الطريق.